chicos y chicas de YouTube, ¿cómo están el día de hoy? ¿Recuerdan que en el video anterior que ganó abeja? Pues en eso estamos. Pues no es mentira porque miren. 1.38. Y ya casi vamos a arrancar. Hay que caer una vez más, necesitamos todos sentados, por favor, los baños no están disponibles. Si no se sientan, tendrán... Chicos, ya estamos casi a volar. Uy, estoy súper nerviosa. Ay, sí, estoy muy feliz. Ok, bueno, miren esto.